Okono gokumia kare to ko umwana ochari si otari gubotuko nabarogi barogi abantu anako barora ngai bono bakebisete ikanisa kiaoro kirega ige okietane ine kenyorogi asironga ni ikanisa kioka babwana tagonjo kabati barogi kare bwarenge to koigwa lakini ase bono barogi mbayo ngai rende bono aba bakorumbi bagokie angai sironga village bono yaikabutuko bwa rero abana banenche narite nkorara mapema nana kubatika babe wetani saa moja bataraikaka abandi mbaro bacha abandi mbaro basokire kukize bakiri ibarua byabo bakari bono bwana ntikarite na bari babira mwana umumroyo omanero gusoka kwende university next week bono nango na gusubirikira iyo nere ngo nakora renge bintu bya kogenda botuko bwa rero nari naika kinsa bichai kirange saa 6 botuko iga mwana uyo agenda nganso tikagenda siko tachikoirana unasogete njabono nkanyo nyine na irite kinsa kumbe na tegerete ogo chiko bwati omwana uyo akanyora taiya sakura tugaika saa 7 akanyora omwana uyo yamisete nyumba agake patrol ga round agajekine cyo agenda kero kende mna marwira akira mwakere njira akanyora taiyo kerenda ko litanya taiyo riera netaga dress oya kobeka bana kianga kya kawaida ngomubori ngayo gochibono rende tutaraika kinsa tokoro ngobokare mno mongi no prepare ndagira abana bakuri nariza kiete ko komobori onde inga mwana uyo tari nyumba kana igwete ngo mwana uyo tari nyumba nenja bono ngastukanganyora ekerata iyo nga yale guchekera abana banenje nare kinyangi tikona kobatika bakona gosoka nonye ni events jire kenyora tindiko takanga abana basoke ntamayechize bagenda bono nije nasoka tenkorangeria compound mae nonye kerenge ganga ngayore nyare mwana ngo muroka dan mutaruki naringo chiko mabori ngayare okobora olende kurate gakwe kenyoro nenche nganza bono kanyona atwariro bwoba kanza gukura kwasoka wichabu nchenkanyara bane ngasa suggesting ngento ngokora bono goikandi kichinjira ngo report ngane abantu bamanye umwana akariki misi tukabwati kurwa njenkasoka gokia abandi batubona abantu bayiwe bantu babande bagasoka goje para laiki abantu bakomiyoka abandi kuchisten njenkasoka kunyamira direct abana igete station by ange saa 8 n'ubundi nyamira kogendete ko mwaka umwana uyo nakora amatemu ku Nyamira boys naite tenko enda renge university gaga kale ari like kogenda ya seni university yo kula like kipi ugire dikena gagwate si epi minor na chuma to mwana uwo record ya sekendero mwana uwo na kimbo yaya umwana uwo pola ana neno wono na kimwacha kama nyora ono twa ukabo neke twairanie ku Nyamira twasoire nyumba ekeronge ndetari tangania simiero nere ichete ikakonate eko akwe yesi omwana na kwate simia smartphone ega tiringo chikobwata mondo akakora kainacha kono yenga na Nyamira ikombwate missed call ntama yecheso omwana nanda akako akarona akorete kurwari twakire nyumba bono twajagete komekia efora kumanyanga simia enjaje ya ikase gete ya igwe kera litangani na karona igete nyumba na gete gategwe na ndeige esimige close gesiekire gera mtecha so karana te beti kubo njenga bwate simina ngajaga gwakira bona abana bamwe abo nganyare betakoletiki otomisiri korukazi yinse ichabu tukobona iyo kamwana kamwe abo ngale gakoro kunaomi agaja gwake simiera ne na kabisa mwaka asoko kayo mugano yo obo mwina sinini bono na kimwacha moyo
bono omwana oyo nere ochi gwaka esimi onya kotema atoka tari gotoka naende gotoka rimo gotoka naende yarima gotoka yanachu ocha goikanga saa 8 esimi yamana omana kuigwa eriogi omonto agokwana lakini atari gosoka riogi rigocha ase esimi sound etari gocha ase esimi buya oteba namoigure gocha muna igo naende omanya komoirora nari akwana egento gekorokunga koroba bono ekoroba inero bono ekero akwana nari bono abanto bayagote omwanya rokonde nare bwa endugu yane koroku fena oyo bono ere obwate esimi eri kera kamwana kankarenge na wasiwasi oteba ekoroba ereri ekoroba nerere moino oyo bomocha sukari nende nere iga nende nere amate nsa tamotebeti bono bahati saiti bokana tiga tosoke bono tokareki tuchake gocheki chikoroba echi ase chikorete toramanya gose ntomonyora nari naigwa abanto bagokura korwa iga aria gocha inche enyomba nakonyora nairania enyomba gochi gosoka gocha para nanyora rende bamorentire bamobeka egari twamoria nyagetari. Okay, naki mono yatoka kare Atoka arosete sana tari gokwana lakini ekero okomorigereria ase obongo bono bagotaka koigwa lakini gogokwana taiga bareki taikoiraniria na echinguru bono nabo komosupport omana gotara. engane eye naki oyorocha omwaka Bono naroa na amatemo getache ekiagera ntanakora gento buna ekio naende ocha bono inche tindi koira ng'a eng'ana yarenge yokonkorera amaya ekiagera onye omonto ogonkorera amaya aye gocha mogaso no amatemo omonto are gonkorera gose akorire. ichore kanisa Yes. araria Nigo siroka SDA James Momanyi Charles. sawa toire bono engane oyo mwenereria Ono nche omaete yone omonto okobwate masaba amode mabe gocha ase ende gagochiatige ekiagera timbwati mbogina muntu. okay iga muri abaminto gaki okoiga no gokumia igo togosinywa egento togokwana inche nchiemimanya boketinga oko no gokumia kare tokoigwa omwana ocharisi otarigwa botuko nabarogi barogi abantu ana kobarora ng'ai bono bakebisete chikanisa chiaorokire iga iga chietaneine ekenyoro giasirongana chikanisa chioka babwenerete gonchoka batiga obarogi nkare bwarenge tokoigwa abarogi mbaro one lakini ase bono barogi mbayo ng'ai rende bono aba bakorwa mbi bagokia ebibi gocha gotareri charisi omwana botuko na echikanisa nchiorora babwenerete gweitia ebibe biabo baonchoke amatuko omoeri achire na amatuko aiga ya omoerio baorokire batagotiga obarogi boisane nki bagochandera charisi omwana oyo igore ngo oyo omomoima gaki no omomoima onyancha ominto nayo onyancha bono nero oyo gaki tiga tosabera abarogi aba abantu aba batiga obobobo iga bagokora bagocha gotaria omwana botuko tiga tosabere abarogi aba iga batige baonchoke bagende ekanisa babatiswe baonchoke Yesu ochire ngosambu bari ngosoa bari nyancha y'omorero bayibasire igo bono emeremo ya saitani ne ya botuko morocho omwana mbotuko ataretigwe taimo baso kabisa message yabere thanks so much.